Абон алкӕй бон дӕр уыд юридикон ӕххуыс лӕвар райсын. Парти «Иугонд Уӕрӕсе-йы сӕрдар Дмитрий Медведев регионалон ӕхсӕнадон исӕнуаты сарӕзтой социалон проект. Адӕмы фарстатӕн дзуапп лӕвӕрдтой профессионалон юристтӕ. Проект сарӕзта ӕркаст «Лидеры России» полуфиналист Персаты Азӕмӕт. Уый уыд конкурсы радон хӕслӕвӕрд. Йӕ сӕйраг нысан у нӕ республикӕйы ӕххуысхъуаг адӕммӕ ӕргом аздахын. Мадзал сарӕзтой парти «Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайад, ӕхсӕнадон организаци Ассоциация юристов России ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы ӕххуысӕй. Уымӕй уӕлдай ма дард хъӕуты цӕрджыты фарстатӕн дзуӕппытӕ радтой телефонӕй. Тынг нӕ фӕнды ӕмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уымӕн, цӕмӕй абоны куыст пайда уа махӕн дӕр, ӕрыгон фӕсивӕдӕн дӕр ӕмӕ цы адӕм нӕм ӕрбацӕуа ардӕм, сӕ фарстатимӕ уыдонӕн дӕр. Фӕнды ма нӕ ноджыдӕр, цӕмӕй дарддӕр уыцы куыст цӕуа, кӕд сӕм ахӕм фӕнд разына дарддӕр, уӕд мах разы уыдзыстӕм. Фӕнды ма мӕ ноджыдӕр зӕгъын уый, ӕмӕ уыцы ӕрыгон фӕсивӕд сӕхи фӕндӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ архайынц иугонд программӕйы, Уӕрӕсейы программӕйы «Лидеры России».